Helo yna, pnawn da i chi, a chroeso cynnes iawn i chi glwb lliwgar iawn heddi. Wel mae'r clwb yn llawn dop, credwch chi fi. Ymhen ychydig, ysgoloriaeth, golwg ar rai o'ch lluniau chi, ac mae yna ddwy eitem ar ffilm hefyd, ac fe ddechreuwn ni gydag un o'r eitemau hynny. Chydig ddyddiau nôl, fe aeth ni ar ymweliad ag ysgol tre groes yn ymyl Llandysil, a chael croeso mawr yno hefyd, meddai hi. Wel fe nath i addo dangos i'r gweddill ohonoch chi beth ddigwyddodd y diwrnod hwnnw. Aeth Geraint Griffiths fel gwestai arbennig ac fe fi fe a'r plant wrth i bodd yn canu. Dyma nhw.